Assalamualaikum teman-teman. Jumpa lagi di kontennya Almira. Ini gambarnya bukan Almira ya teman-teman. Ini meja belajarnya Almira. Gambarnya Upin Ipin dan teman-temannya. Oh iya, sebelum nonton jangan lupa like, komen, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. Teman-teman, Almira akhir-akhir ini batuk. Kenapa ya Almira kok batuk ya? Kenapa Almira batuk? Soalnya stres. Terus. Duh, Almira bawa apa itu teman-teman? Jangkrik. Nih lihat nih. Almira ini nangkap sendiri loh jangkriknya. Dimasukkan kresek. Nanti dikeluarkan ya. Oke Almira? Ya soalnya tak tutupi ini biar bisa ada napasnya. Oke teman-teman, ini mamanya Almira mau mencoba obat untuk batuk. Kemarin mamanya Almira lihat di reel Instagram, di video YouTube, katanya kalau batuk bisa diobati dengan ini. Apa saja bahannya? Buah per. Satu. Apa Almira? Buah per. Buah per. Dan apa? Ini teman-teman, ada yang tahu ini apa? Betul, jahe. Alatnya adalah Sendok. betul, sendok. Terus ini teman-teman, Pisau. Dan ini telenanya kot buluk ya. Sudah lama ini teman-teman telenanya. Iya soalnya Jepin pakai masak-masakan. Iya, dibuat mainan Almira juga. Teman-teman, kalau hidup di desa itu enak sekali. Coba lihat. Jahe sebegini besarnya harganya cuma 2.000 teman-teman. Mari kita praktekkan. Almira sambil mainan ya teman-teman. Langkah pertama, dibuka dulu buah pirnya teman-teman. Kemudian buah pirnya ini yang atas taruh atas ya. Diiris bagian atasnya teman-teman. Lihat ya, bagian atasnya diiris. Ya, oke. Dingin kali. Ya, kemudian ini dikerok. Dikerok begini. Disendok. Teman-teman nggak tahu dikerok kan? Susah ya, berat. Nah, gini. Dimakan sama Almira. Sudah nak, itu nanti buat tutup. Ya. Tutupnya Ya. Topi Gini ya teman-teman ya. Ya topi. Insya Allah sudah cukup ini segini. Aku punya topi teman-teman. Loh, Almira pakai topi gak kelihatan. Pakai topi per sudah. Udah. Kok ada ininya? Kemudian jahe teman-teman. Ini enggak semua ya teman-teman. Kita tutup dulu. Segini aja. Kita cokot. Sudah nak, taruh jahenya. Kita bersihkan dulu ya. Kamu enggak apa-apa kan? Aku kasih napas nih. Dan dikasih napas jangkrik ya teman-teman. Kalau mati. Oke. Aku terus makanya jangkrik dikupas daun-daunan. Aku enggak punya daun, kan kita di dalam rumah. Sudah dikupas. Setelah dikupas kita geprek teman-teman. Digeprek bisa, diiris-iris juga bisa. Alah, jatuh. Kita iris-iris saja ya biar mudah. Dimasukkan ke dalam pir yang sudah lubang pir tadi teman-teman. Tahu nggak teman-teman? Ini tadi pirnya dimakan Almira. Nah, bolong kan? Semoga tidak mengurangi khasiatnya nanti ya. Masukkan sini.
Coba kita geprek ini. Dikeprek mama di bawah ya. Nanti takutnya mejanya rusak. Kita masukkan. Kemudian kita tutup teman-teman. Lihat, tutupnya juga digigit sama Almira. Tutup. Kita masukkan mangkok. Kita taruh kuokernya di sini. Ya, nah, sudah teman-teman. Kita tutup. Sambil menunggu 15 menit, kita lihat Almira mainan apa itu? Jangkrik. Ya. Ini jangan menjayat. Nih. Teman-teman pernah nangkap jangkrik atau tidak? Ya. Ya. Teman-teman pernah lihat jangkrik atau? Di rumahku jangkrik besar sekali. Karena rumah Almira di desa, pinggir rumahnya juga sawah, akhirnya banyak jangkrik. Iya, dengan banyak tikus. Tikus juga banyak teman-teman. Selain jangkrik, tikus, ada lagi kadal teman-teman. Pasti Banyak yang sekali. kadal. Mesti tak kejar. Kalau ada kadal sering dikejar Almira. Itu jangkriknya dimasukkan kotak bekas apa ya? Dulu tempat apa itu? Tempat dodol ya. Ya dia ini kecil, dia mau kabur. Nanti malam kalau Almira tidur pasti jangkriknya kabur. Betul teman-teman? Ya. Nggak apa-apa, biar dia hidup di alam bebas. Dia biar bisa napas segar. Maulaya sholli wa sallim da'iman abada al-habibi khairul kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atu li kulli minal awwali Almira bisa sholawatan teman-teman. Ada yang hobinya sholawatan, like ya, dan subscribe. Karena sholawat Nabi itu kelak di akhirat akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah sudah jadi teman-teman. Oh panas sekali teman-teman. Nih, Almira minum dulu. Nah, ada kuahnya teman-teman. Karena tadi bawahnya bolong nih. Kelihatan enggak teman-teman kuahnya? Oke, kita eksekusi teman-teman. Kita buka dulu. Nah, jahenya diambil. Panas dek. Panas teman-teman. Ambil, aku nggak mau. Ini apa? Jahe. Nah, Ini kita ambil ini airnya. Nah, ada airnya nih. Diminum Almira. Panas, enak, seger. Nah, masih seger ini dari itu. Almira suka air dingin teman-teman. Taruh bawah ya biar mudah. Rasanya lidahku kayak panas diminum air dingin. Sampai mari. Minum lagi. Tidak boleh ditiup ya teman-teman. Diminum waktu hangat-hangat, ini nanti hangat sendiri. Goyang. Semoga Almira lekas sembuh ya batuknya. Bismillah.
Ya, sudah dulu teman-teman. Teman-teman kalau misalnya batuk bisa coba resep ini, oke? Dadah, jangan lupa like, komen, dan subscribe karena subscribe itu Dadah, besok lagi. gratis. Dadah, Assalamualaikum. Assalamualaikum.